Mae'n ymddangos bod dylanwadau na gallwch chi mwy o osgoi yn dod trwad mewn gwaith merched, dylanwadau'r cartra, magwraeth, magu plant ac yn y blaen. Mae yna ddylanwadau'r cartra yn amlygu hyn mewn gwaith nifer o'r artistiaid sydd ganddo ni yma. Yr elfen o fod efallai'n gweithio adra, yn magu plant, neu'r dylanwadau o'i magwraeth nhw eu hunan. Mi welwch chi beintiadau darluniau o ornament nain efallai. Pethau bach pwysig heini sydd yn rhan o fagwraeth, yn rhan o wneud cartra, a tegana'r plant hefyd yng ngwaith Eleri Jones yn arbennig. Dyn gallwch chi ddim efallai gwahaniaethu o'r wrth y dylanwad cartra a'r gwaith rhai ohonyn nhw. Mae'r gwaith yn yr arddangosfa yn Oriel Pen-Deitch yn astudio o ornaments a trigareddodd nain a mam yn cadw yn ei cartrefi. Ac maen nhw'n dylanwad mawr yn y mywyd i ag yn y ngwaith celfi yn dyn. Ond artist wyt ti, nid artist benywaidd? Ie, artist sydd yn gwneud pethau amdani bywyd bob dydd sydd yn cynnwys lot o pethau benywaidd, mae rhaid. Os ni'n deud bod nhw ôl teithio dipyn, mae'r lluniau yma dwyrain pell di hein, de? Ie, es i Nepal flwyddyn diwetha i trecio, a ni fynd i lot o farchnadoedd wahanol yn Kathmandu a ballu hefyd, so ni'n mynd â llyfr braslunio efo fi ac yn wrth y modd efo'r arogl a'r prysurdeb a'r lliwiau sydd i gael yn farchnadoedd yn Nepal ac yn India, Sri Lanka, wrth y modd yn brysur yn sketsio'r llefydd yma. Pa gyfrwng ti'n mwynhau gweithio yn efo fwyach? So edrych yng nghwmpas i fan hyn, mae yna sawl cyfrwng dwi'n gallu gweld olew a ginc a argraffu. Ie, bach o bob peth dwi. Dwi wrth y modd efo gwaith argraffu, dyna be nes i wneud yn coleg. Ond dwi'n wrth y modd yn peintio gyda olew, acrylic, inks, darluniau. Dwi wrth y modd yn gwneud darluniau jyst efo pensel a papur. So bach o bob peth, really. Dwi'n anobeithio efo cyfrifiaduron a falle. So dwi'n wrth y modd pan mae gennau siarcol neu pensel neu tŵl carfio yn llaw. Dyna pryd dwi'n mwyaf hapus. So ie, yr offer traddodiadol dwi'n licio gweithio gyda mwyaf. Nerys, sut wyt ti'n iawn? Dwi'n nabod y ffyrc yma. O, do. Oedd ar dy ffedog di. Ie. Asgwm na waith yn mynd i mewn i hyn. Be oedd y syniad ta, os na rhyw neges ffeministaidd fawr i feddwl bod yr arddangosfa mae'n cyd-fynd efo diwrnod rhyngwladol y merched? Wel, sy'n ni'n deud bod yna rhyw neges fawr, ond mi o'n i, wrth gwrs dwi'n cael nylanwadu yn ngwaith fel bod fi yn ferch, lle. A wedyn o'n i eisiau gwneud rhywbeth yn arbennig i'r arddangosfa, cos fel arfer, tirluniau, peintio, bethau felly, ond mae pwytho yn rhywbeth sy'n dod i fewn i'n ngwaith i lot, nes i astudio brodwaith. A wedyn o'n i eisiau gwneud rhywbeth arbennig i'r arddangosfa yna. A meddwl o'n i amdan yr ddelwedd na o'r ddiwies domestig na a'r pwysau na sy'n a'r merched dyddiau yma. A meddwl o'n i am wneud ffedoga, ond wneud un, falle, sydd ddim yn ymarferol, a o'n i'n licio'r ffyrc hynna fatha peth bach i hun, a wedyn wrth ailadrodd o a roed o mewn cyd-destun gwahanol. O'n i'n meddwl bod o'n gweithio reit neis, a dwi eisiau dipyn bach o hiwmor yn ngwaith hefyd, dwi'n meddwl, cos dwi'n meddwl mae bobl yn edrych ar y ffedog a wedyn yn sylweddoli ma allan o ffyrc chips mae o i gyd i wneud, ond dwi'n gobeithio bod yr grefft i hun yn dangos hefyd trwy'r gwaith, lle. Techneg o'n i'n defnyddio i wneud y ffedoga yma. Mae gennau dau haen o ddefnydd, organdi cotwm ydi o, mae'n stwff tenau iawn. A wedyn mae'r ffyrc rhwngthyn nhw, a wedyn dwi wedi gwnïo rownd bob un. Bob un yn nhw? Do. Yna waith angoel dwi'n mynd i mewn i hwn. Fedrwch chi'n wneud camgymeriad neu mae datod o yn dangos i fyny. Mae'n rhaid i fod yn ofalus tra dwi'n wneud o, lle. A mae dylanwad dy fam yn amlwg iawn yn fan hyn, achos mae hi'n gwneud quiltiau. Hynny di, i sgiliau hi sy'n dod drwad yn dy sgiliau di fan hyn. Ie, mae'n heulu fi gyd yn gwnïo gweu neu crochet neu rhywbeth. Mae bawb wedi bod yn gwneud ers talwm, so nes i dyfu fyny efo traddodiad yna adra. Cyn i fi fynd i astudio brodwaith yn coleg, mae'r sgiliau yna gyda fi ers talwm, lle.
Dwi'n teimlo nad ydy creffta textilia traddodiadol cartra fel yr gweu, y gwnïo, yr clytwaith, y gwneud mat rags a pethau felly. Maen nhw wedi bodoli, ond efallai ddim wedi bod mor boblogaidd. Ond mae yna atgyfodiad dwi'n credu i'r rhai o'r creffta traddodiadol, bod pobl allan gwerthfawrogi y creadigrwydd oedd yn bodoli i'r gwaith yma oedd yn ddi-hyfforddiant wrth gwrs, ond eto yn ddawnus iawn. Achos mae gen i mae'r anghenedlaeth i efallai yn cofio mam a nain ac efallai cyn nain wrthi yn gwneud gwaith. Oedd yn rhan o angen i ryw adda. Efallai bod yna rhan o angen rwan i ailgylchu ac i fod dipyn bach mwy o gofalus o'r geiniog. Ond mae o dal yn parhau ac yn cynnal yr elfen greadigol. Hefyd, mae welwch chi dechnegau textilia efallai'n pontio i fath arall o waith yn cael ei ymgorffori i waith fwy cyfoes. A mi welwch chi artistiaid yn ymgorffori traddodiadau ac yn cymysgu cyfrwng i greu gwaith cyfoes creadigol heddiw.